Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ba'atsa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin, uswatun hasanah, basyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, sayyidil Mustafa, sayyidil Arabi wal Ajam, wa ala alihi wa sahbihi ulumi wal hikam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin sidang pendengar dakwah yang Allah muliakan, ubé-bé na jeuneh pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nibak malam nyang sangat mulia nyoe, malam nyang peunoh deungon beurkah, malam nyang peunoh deungon keumuliaan, Allah mantong neubri keupada geutanyoe beurupa nikmat keuseumpatan, nyang deungon na nikmat keuseumpatan teuseubut oleh geutanyoe beusama mantong tameuudeb siat teuk di ateueh rhueng donya nyang fana nyoe. Pula oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nibak malam nyang sangat mulia nyoe, Allah mantong neubri keupada geutanyoe beurupa nikmat keuseuhatan seureuta nikmat keukuatan, nyang deungon na dua boh nikmat teuseubut oleh geutanyoe beusama ka sama-sama taayun gaki tagrak langkah meunuju bak saboh teumpat nyang sangat indah, bak saboh teumpat nyang sangat luar biasa. Hana laén maksud dan tujuan. Nyang peurtama, hanya seumata-mata tamita ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keudua, hanya seumata-mata tajak peumulia ureuëng nyang neupeumulia oleh Allah, tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk oleh Allah, pula tajak meuseulaweuet sama-sama keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet oleh Allah, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keumudian seulaweuet meuiréng deungon saleuem saban sari-sari saban, sama-sama geutanyoe meulakée seureuta geutanyoe meugadée bak Allah. Moga-moga seulalu Allah curahkan seureuta Allah limpahkan lam leumong Baginda Nabi Muhammad. Beliau rahmatan lil alamin, uswatun hasanah, pula nyang seulalu meunjadi suri tauladan, panutan nyang baik bagi geutanyoe umat. Shalah ma'assalam pula seunantiasa Allah limpahkan keupada al dan sahabat, juga keupada para alim ulama, ulama awai, ulama akhé, dan keupada para alim ulama nyang mantong Allah bri keuseumpatan sidroe dua teuk untuk meunjadi lampu dan peulita bagi geutanyoe umat. Salam takzim pertama sekali kepada yang mulia dan yang terhormat, kepada Bapak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, juga yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah serta panitia maulid, juga yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda, pemuda dan pemudinya, juga yang sangat mulia kepada undangan tamu Allah, aneuk miet yang sangat neucinta oleh Baginda Rasulullah, yakni aneuk yatim, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh sidang pendengar dakwah asoe syurga banmandum. Adék, bèk karu, bèk karu. Meunyoe karu, awak gata karu, mak pih karu. Nyoe watèe lôn kalon dari bunoe nyang na le ureueng inong, blah noe sika ureueng dayah. Nyang keu jadi peurtanyaan jih, peue nyoe janda mandum? Janda bolong ataupun janda kembang kiban nyoe? Hai meunyoe dumnoe ureueng inong dum deh ureueng agam, berarti ureueng gampông nyoe teujalok lôn that teungku, teujalok lôn. Limong boh sapo peurumoh geuh. Tapi thong ka meunan, Mi? Kon, ah? Mi, neuseuôt, bèk teunggigik lôn. Mi. Alhamdulillah. Na keucewa malam nyoe, Mak? Watèe neukalon jih, na hi keucewa ngon ureueng nyoe? Watèe neukalon sigoe soe ganteng jih nyoe. Ganteng teuh. Adak ganteng jih sinyoe cit. Sigohlom jiôh lôn tuan peugah haba mak, walaupun nan lôn bunoe ka lheueh geuseubut lé teungku protokol, malam nyoe lôn tuan peuturi droe lé kon jeuet. Nama lôn tuan mi Teungku Hajar Aswad, sesuai lagèe meutuléh inan. Peue makna Teungku? Makna Hajar aneuk batèe. Malam nyoe lôn tuan tanyong bak ureueng gampông Krueng Juli nyoe, aneuk batèe kreueh peue leumie? Kreueh. Meunyoe memang kreueh aneuk batèe, teukeudi eunteuk di dalam dakwah lôn tuan na bahasa nyang teupèh até dan peurasaan, neuanggab aju nyang dakwah malam nyoe aneuk batèe. Teukeudi singoh beungoh ditanyong di ureueng gampông siblah, "Euk, kiban dakwah beuklam na bèrèh, that brat bèrèh, i kamoe bandum keunong teunak. Pane teungku dakwah, Teungku Juli, pane soe nan gobnyan, aneuk batèe." Nyang keudua, aswad, makna aswad itam, seusuai ngon ureueng. Adak itam, itam boh salak, maken itam kok jai ka ureueng galak. Mi, ai, watèe takheun Teungku Hajar Aswad ho teubayang ulèe teuh. U Arab na neujak, na hawa neujak u Arab. Ka lheueh neujak, peubuet tajak u Arab. Tajak com batèe Hajar, pakon hana neujak? Hana péng. Malam nyoe lôn peurunoe saboh cara paleng mudah, paleng ringan neutem peubuet. Teupo beucong neuh. Neuh meunyoe neutem, neuwoe u rumoh, neucok péng 50 ribèe sapo. Dang-dang neujak u Arab neujak com batèe Hajar Aswad, neumè péng 50 ribèe sapo neujok keu lôn, neucom lôn mantong sigoe sapo, na pakat? Ék na pakat? Is. Ai, meunyoe tacom batèe Hajar Aswad, amphon, meunyoe tacom Teungku Hajar Aswad, meurumpok desya. Makanya tidak boleh cium-cium, yang boleh cium hanya satu orang saja. Siapakah dia? Istri yang tercinta. Adak hi lagèe teungoh unta ka kawin. Ilôn teujalok lôn teungku malam nyoe lam kawan na nyang keucewa nyoe. Adak kuteupeue teungku nyang ka lheueh kawin han kujak dakwah malam nyoe. Sabab ilôn asai kukalon gobnyan seunyum meudhop-dhop lam jantong ku. Ka umpat, Mi? Mi. Lôn malam nyoe ka trok u gampông droeneuh, Mak. Sama dengan malam nyoe lôn tuan peumulia jamé wa. Meunyoe lôn tuan galom lôn woe, ureuëng droeneuh pih bék lé awai neu. Meunyoe teukeudi cit lôn tuan galom lôn woe, ureuëng droeneuh ka neuwoe, sama dengan ureuëng droeneuh hana a. Oh, ya awai woe hana adab. Bak teungku han ék taduek, ka malam nyoe peue malam lé? Seulasa hana keujadian sapeue jih. Keupeue neukhém roh? Manyak-manyak ka muphom. Peue poh tapiôh dakwah mi? Poh sa. Ustaz Abdus Samad neuturi pat meurumpok. Bak TV, Ustaz Abdus Samad dari Jawa geujak keunoe u Aceh geujak dakwah, hana treb teungku. Padum na treb, 35 menit. Masa lôn dari Arab 4 jeuem. Keumpat, mak, mak ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan, asoe syeuruga ban bandum. Alhamdulillah, mak. Bunoe uroe ataupun baroe geutanyoe ka lheueh tapeugét khanduri maulid. Kemudian malam tairingi dengan acara yang sangat meriah nyang lagée nyoe rupa. Hana laén maksud dan tujuan geutanyoe. Putra nyang ka lheueh geutanyoe peugét dari baroe sampai malam nyoe. Tujuan nyang pertama semata-mata tamita ridha Allah. Tujuan nyang keudua, hanya semata-mata oleh geutanyoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk oleh Allah, tajak peumulia ureuëng nyang neupeumulia oleh Allah, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai tanyong di ureuëng, "Teungku, peue hikmah Teungku tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad?" Keunoe neukalon mi. Neukheun oleh Saidina Ali mak, "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana sababan liqiraatihi, la yakhruju minad dunya illa bil iman, wa yadkhulul jannah bighairi hisab." Neukheun oleh Saidina Ali, soe mantong nyang dipeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, soe mantong nyang diagung-agungkan uroe lahé Nabi Muhammad, wa kana sababan liqiraatihi, dan menjadi satu sebab ataupun satu tujuan bak tempat tersebut untuk dibaca kisah-kisah sejarah lahirnya Baginda Rasulullah, dan menjadi sebab ataupun tujuan bak tempat tersebut untuk dibaca selawat kepada Baginda Nabi Muhammad, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Di ketika geutanyoe maté, Allah neupeumaté geutanyoe dalam keadaan beriman kepada Allah, wa yadkhulul jannah bighairi hisab, pula Allah Taala akan neupeutamong geutanyoe u dalam syur. Mi na hawa tamong syurga? Ci tunyok jaroe ureuëng nyang hawa tamong syurga. Nyang likot hana. Oh, ramé goe. Aci tunyok jaroe ureuëng nyang hawa keu neuraka. Keupeue ka tunyok? Itunyok sidroe meunoe jih. Lipke lé putra, lipke jih neuraka ke kosmos. Mi na hawa na keu syurga, mak? Meunyoe hawa keu syurga, mak, kalon keunoe. Rasulullah mi neugambarkan bak geutanyoe. Putra gambaran Rasulullah, "Innallaha ja'ala bani Adam ala thamani khisalin." Allah Subhanahu wa Ta'ala neuciptakan manusia nyoe lapan boh keulompok. Arba'un lil jannah, peuet boh keulompok menjadi penghuni syurga, wa arba'un lin nar, dan peuet boh keulompok nyang laén Allah jadikan sebagai penghuni neraka. Neubeudôh sidroe sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ya Muhammad, toh ya Rasulullah golongan daripada umat droeneuh ureuëng nyan neujadikan di Allah sebagai ahli syurga?" Nabi Muhammad neuseuôt mak, "Wahai sahabat lôn, salah sidroe daripada umat lôn Allah jadikan sebagai penghuni syurga, mereka-mereka yang mempunyai wajhun malihun." Peue makna wajhun malihun? Wajah yang manis. Meunyoe óh nan taboh arti Teungku, tacok keusimpulan. Nyang tari-tari, nyang lagak-lagak, nyang ganteng-ganteng, nyang maméh-maméh tamong nyang brok-brok hi, nyang hi moto meu, moto giléng, moto beko, moto bemo, bandum-bandum tamong Meunyoe meunan taboh arti nyang hana tari tamong neuraka, na beungéh ureuëng nyang hana tari? Beuh. Rupanya watée takalon lam kitab mak ureuëng syik lôn, maksud daripada wajhun malihun neuai lam kitab Akhlakul Karimah, akhlak yang baik. Maka modal yang pertama bagi geutanyoe untuk menjadi ahli syurganya Allah, lam udeb geutanyoe beugét akhlak. Watée membicarakan tentang akhlak, Abu, akhlak yang pertama yang harus geutanyoe bina lam kehidupan geutanyoe. Yang pertama, akhlak geutanyoe deungon Allah. Man kiban cara Teungku tanyoe nak meuakhlak deungon Allah? Cara mak ureuëng syik lôn tanyoe nak meuakhlak deungon Allah. Yang pertama, geutanyoe beutaturi toh sifeuet nyang wajéb bak Allah. Nyang keudua, beutaturi toh sifeuet nyang mustahil bak Allah. Nyang keulhée, beutaturi toh sifeuet nyang harôh bak Allah. Andai kata peukara nyoe ka tateuoh, peukara nyoe ka taturi, maka akan ditimoh lam até geutanyoe rasa cinta keupada Allah. Bak watée ka ditimoh lam até rasa cinta keupada Allah, maka geutanyoe akan meunjadi manusia nyang beurakhlak deungon Allah. Mih, na neujak beuet? Na neujak beuet? Patah? Lam meulasah, na peunoh-peunoh lagée nyoe. Hana teuh kèe. Na peunoh meunoe ureuëng jak beuet. Abu, na jak beuet, Abu. Patah? Lam meulasah, peunoh meulasah. Aneuk muda pat dikoe? Pat aneuk muda? Bak binéh jalan jih. Ah, aneuk muda na jak beuet. Pat? Bak keudè upi. Ka jeuet mi meunyoe na jak beuet mak keunoe kalon sifeuet 20 padum mi? Sifeuet 20 padum? Geukhem dia tanya, Sifeuet 22. 20. Ci bak ureuëng agam. Abu, sifeuet 20 padum? 10 geuseuôt. Sifeuet nyang wajéb bak Allah dua, nyang mustahil dua, nyang harôh sa, nyang bék tayue kheun sidroe-droe. Maka mak nak tateuoh tayue meuakhlak deungon Allah, nyang peurtama beutaturi Allah. Man jalan bagi geutanyoe untuk nak taturi Allah, beutapeulajari toh sifeuet nyang wajéb bak Allah, toh sifeuet nyang harôh bak Allah, toh sifeuet nyang mustahil bak Allah. Bila peukara nyoe ka tateuoh, maka geutanyoe ka taturi Allah. Ban ka taturi Allah, maka ditimohlah rasa cinta lam até geutanyoe keupada Allah. Ban ka ditimoh rasa cinta lam até geutanyoe keupada Allah, maka geutanyoe akan menjadi manusia yang berakhlak dengan Allah. Pat tanda teungku ureuëng nyang meuakhlak deungon Allah? Salah saboh mak tanda tanyoe manusia hamba Allah, umat Muhammad nyang berakhlak deungon Allah. Ubena buet nyang neuyue lé Allah lam udeb geutanyoe, bandum buet nyan geutanyoe peubuet. Ubena buet nyang neutham lé Allah lam udeb geutanyoe, bandum buet nyan geutanyoe tinggalkan. Toh teungku buet nyang neuyue lé Allah? Salah saboh cuntoh mak buet nyang neuyue lé Allah, itulah seumbahyang siuroe simalam limong boh mina seumayang. Siuroe simalam 13 raka. Mubuet. Bukan neuseuôt ju. Na neuseumayang mi? Maka lôn mohon ureuëng syiek lôn, tanyoe ureuëng agam seulaku peumimpin rumah tangga. Tanyoe ureuëng agam, ureuëng pimpin rumoh tangga, tausahakan tanyoe ureuëng agam beujeuet keu cuntoh bagi peurumoh geutanyoe. Tanyoe ureuëng agam beujeuet keu cuntoh bagi aneuëk geutanyoe. Juga geutanyoe mak beujeuet keu cuntoh bagi aneuëk geutanyoe. Artinya, tanyoe ayah lam rumoh tangga beuna ibadat, tanyoe mak lam rumoh tangga beuna ibadat, insya Allah aneuëk geutanyoe juga akan mi, Nyang awai beudoh éh suboh soe? Nyang awai beudoh éh suboh, ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng inong poh padum geubeudoh? Poh 5 ngon nyoe. Ureueng agam? Poh 8, lakoe droeneuh. Ai, tanyoe ureueng inong ureueng awai beudoh éh. Watèe awai tabeudoh éh suboh mak, aneuk tapugoe mi, tapugoe aneuk teuh. Adek, bangun dong salat subuh sayang. Muah. Beumeunan. Ka lheueh tapugoe aneuk miet, kareuna lakoe tanyoe teulat geubeudoh, jak pugoe cit. Cara pugoe lakoe beugöt, bèk geusipak. Ayah. Ayah sayang. Bangun dong. Meunyoe hana geubeudoh, neuputi-puti kumis geuh. Baby mama. Baby mama. Teungku, han lôn kujeuet pugoe Teungku, kumis geuh mantong ubé kutupèe. Neucok ga beujampoh. Tupèe. Tupèe mama. Bangun dong tupèe. Teungku, adak meucrapèe jih takheun han geubeudoh cit, neudroh geuh. Gok, gok. Gok, gok. Geutanyong lakoe lam kama, "Ho teuma isang suasèe goi dalam rumoh?" "Nyoe ayah." "Soe idroh?" "Idroh bui ayah." "Pat bui?" "Lam kama." Ka lheueh tita droe-droe hai tép neumeusu beusama. "Oh teuma isang su bu inong?" "Nyoe ayah su bu inong, tita bu agam." "Pat teuma bu agam nyan?" "Lam kama." Nyang peureulèe peugah putra, itanyoe memang mak ureueng awai beudoh éh. Maka tausahakan aneuk geutanyoe watèe suboh sampai trok kamba meulintèe mak neuthok-thok. Jitunyok jaroe mak tuan nyang keujeuet thok-thok pintoe kamba meulintèe. Neukeujeuet thok-thok. Pakon? Malèe. Adak lagèe-lagèe nyang meulintèe hom. Nyoe meulintèe peureté awak weng cit. Meulintèe peureté awak peue kheun tap-tap layar pu. Awak preh-preh gif nyan ka malèe. Sabab itanyoe teungku meu'ah cakap Abu Daud peugah, asai karab kawen aneuk ka peuraya rumoh. Ka nyan kan? Asai karab kawen kon hanjeuet. Asai karab kawen aneuk nyan peurumoh, nyan rumoh peuraya rumoh. Peugöt kama-kama khusus lom keu dara barô. Bak kama nyan peugöt WC dah inan kama manoe. Eh hinan toék hinan. Eh pih hinan toék pih hinan. Eh hinan toék hinan. Bobok hinan toék hinan. Teubiet-teubiet tanda nyan. Nyang peureulèe peugah, itanyoe yah tuan ka lheueh tapeukawen aneuk, rumoh-rumoh ka raya tapeugöt, watèe iwoe meulintèe pakon tanyoe yah tuan rot likot moh tatamong. Ka nyoe kan? Ladôm model jak rot likot moh rot geurupoh iték geulôp, rot geurupoh iték rot pintoe likot. Geutanyong lom bak mak, "Hoi ka, hoi ka." Adak lagèe nyang meulintèe hom malèe neuh. Abi, abi, abi ka trok neuwoe abi. Aneuk duek abi. Aneuk duek abi. Eh, kamoe pih seunang dia. Ya. Keumpat mi. Lam udép mak beuna ibadat. Ayah beuna ibadat, aneuk beuna ibadat. Meunyoe tanyoe yah lam rumoh tangga na taseumbahyang, tanyoe mak lam rumoh tangga na seumbahyang, insya Allah aneuk geutanyoe juga akan diseumbahyang. Maka usahakan ureueng syiek lôn. Hana makna tapeugah khanduri maulud ubé raya, ubé raya, tapeugah cinta kepada Nabi Muhammad, sedangkan cinta kepada Allah hana. Hana arti tapeugah khanduri maulud ubé raya taibadat tan. Meunyoe tan na taibadat khanduri maulud tapeugah ubé raya, ata nyang tapeugah nyan uroe nyoe hana nilai fahla bak Allah. Nyan beuhati-hati ku. Siat ata beutôi peugah malam nyoe. Nyang ku. Peugöt maulud ubé raya teungku, seumayang tan na. Watèe taeu adeueb uroe nyoe teungku. Horot adeueb uroe nyoe neukalon keunoe. Itanyoe, nyoe tanyoe ma uroe nyoe ka leubeh sayang keu binatang teuh geutimbangkan keu aneuk. Na gata? Na eu lom. Ka leubeh sayang teuh keu binatang teungku. Neukalon lôn boh cuntoh, mak. Itanyoe rumoh na tapeulara kaméng limong boh. Poh 6 seupôt kaméng geutanyoe peuet boh sagai woe, saboh teuk gohlom diwoe. Kira-kira bak watée kaméng geutanyoe saboh teuk gohlom diwoe, tanyoe yah, tanyoe ma, tanyoe po kaméng, taseutôt kaméng peue han? Tajak seue, tajak seutôt, neukalon keunoe. Aneuk geutanyoe poh 6 seupôt gohlom mupat rumoh, aneuk geutanyoe poh 2 malam gohlom diwoe, aneuk geutanyoe poh 4 beungoh hana mupat rumoh, tanyoe yah, tanyoe ma, taseutôt aneuk peue han? Hana. Soe brat sayang keu kaméng geutimbangkan keu aneuk? Sayang keu kaméng mi. Aneuk teuh ijak poh 5 seupôt, iwoe magreb-magreb, biasa-biasa mantong itanyoe. Bak ka jih keunan ikheun di awak nyoe. Di seumeujid ka dibang meugreb, kaméng cirét gohlom jiwoe, geujak seutôt di Bang Taleb, ka meuwét-wét rata sagoe, sinyak dara dijak wét-wét, mata teupet hana geupakoe, di seumeujid ka dibang meugreb. Meunyoe memang tanyoe yah uroe nyoe na tanggong jaweueb ngon aneuk, sunggoh bak kafe-kafe han peunoh ngon aneuk ureuëng Aceh teungoh diazan meugreb, Teungku. Aci neukalon uroe nyoe, Teungku. Aci neukalon neujak bak kota-kota rab binéh blang jih, Teungku. Ilikot kantô Cot Gapu, aci neukalon watée meugreb meusapat ureuëng inong agam, soe po aneuk, aneuk geutanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe yah pat teuh lam musala, Teungku. Tanyoe ayah pat teuh lam meulasah, peubuet puta-puta boh musabah aneuk geutanyoe bak kafe, Teungku. Maka jih uroe nyoe sigoe-goe ureuëng syiek lôn, coba neureunungkan. Sejauh mana ka geutanyoe ureuëng syiek tajaga aneuk? Sejauh mana ka ibadat aneuk geutanyoe? Sejauh mana ka ilmu pendidikan nyang tajok keupada aneuk geutanyoe? Maka nyoe nyang peureulée geutanyoe pike uroe nyoe, hai ureuëng syiek lôn. Aci sigoe-goe neupike, keuneuk neupike, mi neupike, neupike. Itanyoe kan nyang na pike siputéh-putéh droe. Pui boh, boh, boh habéh nyan. Maka jih uroe nyoe le ureuëng inong rakitan ku. Putéh u luwa, itam di dalam. Ya, aci neukalon pakai-pakai habéh nyan bak gatok itam. Lipat jaroe itam. Bak takue itam. Muka putéh. Teumpat laén itam cit. Ya, ku. Nyoe keu gobnyan takheun geukhém lom. Inong galak lé ureuëng inoe asai takheun geukhém. Malam nyoe peugah haba awak glé mi, neutupat Simpang Jaya lé. Pat teuh lam uteuen jih ka nyoe. Adak uteuen-uteuen hana hi awak uteuen kalon. Ha. Keempat mi. Maka cinta yang pertama yang harus geutanyoe bina lam kehidupan geutanyoe berupa cinta geutanyoe kepada Allah. Kiban cara, Teungku, tanyoe tanda tanyoe umat Muhammad nyang cinta kepada Allah lam udeb geutanyoe, ubena buet nyang neuyue di Allah, bandum buet nyan geutanyoe peubuet, ubena buet nyang neutham di Allah, bandum buet nyan geutanyoe tinggalkan. Maka lôn mohon mak ureuëng syiek lôn nyang agam-agam, watée uroe Jumat aduen, abu neujak Jumat. Sabab uroe nyoe ka jeuet keu tabiat aku. Asai ka uroe Jumat tôb keudè, ureuëng pat lam keudè. Mi, keunoe neueu mi, watée lakoe droeneuh beu-o geujak Jumat, neuyue mat ilikot. Neuyue mat ilikot, ayah, aci neumat ilikot sigoe. Keupeue kumat ilikot, aci neumat ilikot na iku. Bék neuyue mat ikeue. Ilikot neuyue mat. Meunyoe memang watée geumat ilikot hana iku, nyan sama deungon lakoe geutanyoe ureuëng. Meunyoe ureuëng, wajéb jak Jumat. Meunyoe watée tamat ilikot meu-iku, nyan leumo. Meunyoe leumo, hana wajéb jak Jumat. Maka jih abang-abang aduen-aduen nyang kira-kira uroe Jumat meuteumé hitôb-tôb keudè beu-o-beu-o, cuma raba ju likot. Ku. Ya, ku uroe nyoe ka le meunan ku keudè tôb ureuëng di dalam ku. Keudè tôb ureuëng di dalam. Ladôm sipuklo-klo droe nyoe rab binéh laôt di lam bot idéh ngon jaréng ku. Inoe na jiôh ngon laôt inoe. Cit likot nyan laôt. Asai ka uroe Jumat ka jak u laôt nyoe. Kon jak mita eungkôt bu, jak éh binéh basi. Jak peuklo-klo droe, asai ka uroe Jumat sikapungo ureuëng. Ya, Teungku. Lagée pungo ureuëng watée puasa, Teungku. Asai ka puasa ka meuhé ureuëng. Tok ureuëng agam, Teungku. Ya. Maka lôn mohon ureuëng sidroe, lôn mohon. Nak na makna putra nyang tapeugét bunoe uroe, nak na arti putra nyang geutanyoe peugét malam nyoe. Maka cinta yang pertama yang harus geutanyoe tanam lam kehidupan geutanyoe, itulah berupa cinta geutanyoe kepada Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, ureuëng syiek lôn, akhlak geutanyoe ngon Nabi Muhammad. Mih, na cinta na keu Nabi? Na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Na hawa meureumpok syafaat Nabi? Na hawa meumeusapat ngon Nabi lam syurga? Cinta membutuhkan pengorbanan. Tanyoe nak tareumpok ngon ureuëng nyang geutanyoe cinta, maka cinta harus diawali dengan pengorbanan. Neukalon mi sidroe aneuëk muda, mak. Sidroe aneuëk muda, aneuëk muda nyan udeb dalam keuadaan gasien. Bak saboh uroe di peumuda gasien nyoe galak keu aneuëk raja. Meunyoe tapike ngon pikeran nyang waras, sidroe ureuëng gasien jak lamar aneuëk raja, ék geutem? Han geutem, tapi aneh keujadian. Si peumuda nyang gasien nyoe jak lamar aneuëk raja, raja geuteurimong si gasien nyan jeuet keu meulintée. Bak saboh uroe, ibeudôh aneuëk muda nyang gasien ijak u Cot Gapu, contoh, jak lamar aneuëk bupati. Ngon tapak ijak bak gasien. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Raja meunan su meugroh beujeuet. Piôh, ipiôh. Sab iduek. Geutanyong lé raja, "Pat tinggai?" "Krueng Juli Barat." "Soe nan?" "Si Amat." "Amat peue, Amat Péng?" "Kon, kée Amat Péng toh geuntot teukeujot kaméng. Pura-pura cak apui pula pingkui nyang broh kaméng." "Kon, kon, Pak." "Jadi, Amat peubuet keunoe?" "Meunoe, Bapak." "Hai, meunoe. Ka peugah laju bék meunoe, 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 meunoe. Peugah laju." "Hai, meunoe, Bapak. Reuncana lôn jak keunoe, lôn jak lamar aneuëk droeneuh." Jadi tahe, Bapak, geutanyong lé raja nyan bak si Amat, "Amat, serius gata uroe nyoe talamar aneuëk lôn?" "Serius, Bapak." "Oke. Jinoe lôn tanyong bak gata, i gata watée uroe peubuet teuh, peue keureuja nyang gata peubuet, hai Amat?" Diseuôt lé peumuda nyang gasien nyan, "Bapak, Angkatan Udara." Teukeujot bapak geutanyong lom lé bapak, "Awak mé-mé kapai?" "Kon, Bapak, awak ék-ék u." Bak watée geudeungoe lé raja si Amat nyang gasien nyan awak ék-ék u, geukheun lé raja, "Amat, pat rot teuhah, beudôh jak woe." Ibeudôh si Amat iwoe teunggik-nggik. Teunggik-nggik rhot ie mata meutamah ngon ie idom lom. Teuingat lam hati si Amat, cinta ditolak, dukun bertindak. Teubayang-bayang ikeue wajah aneuëk raja, teubayang-bayang, teuingat di masa-masa watée nyang meu'en idéh u Krueng Simpo batée ili. Sekuntum mawar merah yang kuberikan kepadamu di malam itu sebagai tanda cintaku padamu. Keupeue hah babah kabeh. Ka keuh teungoh-teungoh iwoe si Amat nyan deungon até nyang geulisah, deungon até nyang gundah, trok teuk bak saboh jurông. Bak watée trok bak saboh jurông, keubeutulan bak jurông nyan na balée beuet. Na balée beuet, na gurée ateueh balée teungoh neuseumeubeuet. Neukheun lé gurée nyan bak aneuëk murit neuh, "Man talaba syai'an jadda wajada." Soe mantong nyang dimita sesuatu deungon beusunggoh-sunggoh pasti akan mendapatkannya. Lhée goe geuulang-ulang lé gurée nyan bak aneuëk murit neuh. Deuh dideungoe lé si Amat nyang gasien nyoe, meutamah-tamah seumangat si Amat, dibeudôh, digisa lom, dijak bak raja. Nyoe ka iplueng ka seumangat dih. Watée trok si Amat nyan bak rumoh raja, ikheun lom lé aneuëk muda, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hai, ka trok keu lom goe?" "Bapak, neutem hana neutem, lôn uroe nyoe teutab lôn jak lamar aneuëk droeneuh." Teuingat raja nyoe, sigam nyoe klo prip ureuëng, kon klo klakson. Ka keuh geukheun lé raja, "Oke, Amat, gata uroe nyoe lôn teurimong jeuet keu meulintée lôn, tapi syarat." "Peue syarat, Bapak?" Tamé keu lôn lhée neuk intan berlian nyang na lam pruet laôt." Itanyong di aneuk muda nyan, "Bapak, hana laén?" Geukheun di raja, "Ka tem peue han?" "Bapak, hana laén." "Ka tem peue han?" Karena aneuk muda nyoe cinta sudah melekat, tai kucing rasanya cok. Aci tanyong bak awak nyoe. Ka keuh ibeudôh si Amat nyang gasien nyan, ibeudôh iwoe ijak bak mak di, "Mak." "Peue na aneuk?" "Neuboh mak breuh keu lôn dua rée." Geutanyong di mak si Amat nyoe, "Ho taneuk jak aneuk?" "Lôn neuk jak u laôt, lôn jak seuet laôt." Geukheun di mak aneuk muda nyoe, "Allah, hai aneuk meutuwah. Ka eu ma ka 85 thon ka umu, gohlom pernah kudeungoe aneuk miet pungo nyang lagée kah jak seuet laôt. Mak, droeneuh bék that neupeugah haba mak, neuboh breuh keu lôn dua rée, teutab ilôn lôn jak seuet laôt." Ka keuh mak si Amat nyang tuha nyoe hana pat peugah haba, meugeucok teuk breuh geupeusoe lam umpang. Ibeudôh si Amat icok tima-tima ijak teuk u laôt. Watée trok u laôt si Amat itumpang kiieng ieu laôt, "Ya Allah, kok raya goe laôt." Nyoe jangankan taneuk seuet laôt, got ilikot rumoh mak tahan tho taseuet. Teuingat ilom keu haba gurée bunoe, "Man talaba syai'an jadda wajada." Asai beusungguh-sungguh pasti meurumpok, meuicok teutima meuiseuet di laôt. Tho teukreng, tho teukreng, tho laôt piléh karéng. Tho teukreng, tho teukreng, tho laôt piléh karéng. Tho teukreng, tho teukreng, tho laôt piléh karéng. Tho teukreng, tho teukreng, ureuëng inong ôk geuruténg. Ka keuh dek si Amat nyoe ka hék habéh tima-tima, tima ka beukah, limong boh imé tima ma limong boh ka beukah. Oi eu dek si Amat ateueh laôt, ya Allah, hana goe tho-tho laôt. Ingat ilom ipiôh hék ka beukah tima ibeudôh si Amat jak seuet ngon kaki, tho teukreng, tho teukreng, tho laôt piléh karéng, tho teukreng, tho teukreng, tho laôt piléh karéng, tho teukreng, tho teukreng, tho laôt piléh karéng, tho teukreng, tho teukreng, kuak seuet laôt deumi gata hai adék nyang itam kléng. Teungoh-teungoh iseuet Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat lôn, gata kalon hamba lôn, ikhlas that até di jak seuet laôt deumi lhée neuk intan berlian. Wahai malaikat lôn, uroe nyoe gata lôn bi tugaih tamong lam laôt jak meurumpok ngon Raja Eungkôt. Tapeugah di gata bak Raja Eungkôt, i darat na sidroe peumuda ijak seuet laôt. Tayue tanyong bak peumuda nyan peue tujuan ijak seuet laôt." Neukheun di malaikat, "Gét, ya Allah." Maka neutreun malaikat neutamong lam laôt. Neukheun di malaikat bak eungkôt, "Wahai eungkôt, tateungoh di gata u darat. I darat na sidroe aneuk muda ijak seuet laôt. Teungoh di gata, tanyong di gata bak aneuk muda nyan peue tujuan ijak seuet laôt." Maka singkat kata mak, singkat cerita, ibeudôh Raja Eungkôt dari lam pruet laôt mak. Lumba-lumba. Ka meunan jih. Watée trok Raja Eungkôt u darat, ikheun lé Raja Eungkôt, "Eh, aneuk muda, piôh! Bék lé ka seuet laôt, piôh, piôh!" Si Amat, "Tho teukreng, tho teukreng, tho laôt piléh karéng, tho teukreng, tho teukreng, tho laôt piléh karéng, tho teukreng, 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 tho teukreng." Ka tho teukreng, tho teukreng jih. "Eh, aneuk muda, bék lé ka seuet laôt, tho laôt, laôt maté kamoe-kamoe, aci peugah peue tujuan gata uroe tak seuet laôt." Ikheun di aneuk muda nyan, "Hai eungkôt, nyoe kon laôt kah, nyoe laôt Allah, peue urusan kah?" Hai kon meunan, itu Raja Eungkôt, kon meunan, ka piôh, santai, aneuk muda, santai, peue tujuan ka seuet laôt, aci peugah bak lôn. Ipiôh aneuk muda nyan ikheun di, "Hai Raja Eungkôt, ilôn uroe nyoe lôn jak seuet laôt deumi lhée neuk intan berlian nyang na lam pruet laôt." Dikheun di eungkôt nyan, "Allah, hai aneuk muda hai, pakon han ka peugah awai? Meudeh kon hana hék keuh? Meunyoe memang nyan peureulée kah, preh inoe siat ilôn kuak nom lom lam laôt." Igisa Raja Eungkôt. Syap, igisa Raja Eungkôt, itamong lom lam laôt. Watée troh Raja Eungkôt lam laôt, dikheun bak aneuk buah jih, "Wahai ubena aneuk buah lôn, keunoe mandum." Ubena aneuk eungkôt lam laôt meusapat bandum di hadapan aneuk buah, sampoe trok bak udeueng sabée mak. Udeueng sabée kon cék jih, syut igrob. Ilôn nyang habéh lôn pike kon nyan, Abu. Eungkôt, eungkôt, watée dihôi di raja, Chik putik tuha muda mandum-mandum meusapat di hadapan raja nyang kot. Itanyoe teungku watée na pengumuman i meulasah na ramé ureuëng jak. Dum jak cok péng BLT. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Gampông Krueng Juli, bak jeuem poh 8 lewat 15, sama-sama neumeulangkah bak kantô keuchik ataupun u meulasah, sama-sama geutanyoe tajak cok péng BLT. Nyang kot teungoh toék, teungoh pajoh bu, pingan-pingan bu mé keunoe. Nyan peunoh ku. Ka nyoe meunan? Bék na peugah kon nyan. Tabalek teuk uroe nyoe, ihôi meulasah ku. Hayya 'alas shalah. Na ramé ureuëng jak. Na ramé ureuëng jak meulasah. Watée meugreb na peunoh-peunoh meulasah. Padum droe na ureuëng jak meulasah. Na peuté meunoe-meunoe teujak. Geuseuk geujak, angko geu-eu geujak. Peuté nyang tuha-tuha teungku jak meulasah. Meunyoe roh ureuëng tuha mandum sabe-sabe teungku jak meulasah, nyang azan pih ureuëng tuha teupaké situ noe. Allahu Akbar. Igak nyan pih han geuazan, laén pih tan. Jan-jan lé geuthok-thok lé mi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tidroe meulasah geu-eu lé u likot. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Phonggok di tarék. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Ai meudorok keu peuteumang teuôt meunoe. Han geuazan, laén pih tan, watée geujeuet bak kulah tok gobnyan nyang na sidroe ku. Meunyoe teukeudi tuha-tuha meugreb oke lah. Ma meunyoe roh suboh ku. Nyang azan pih 85. Nyang kamat 100 umu. Nyang makmum 105. Lhée geuimum suboh nunggu nyang 105 dang ikeue geupeuca kunut, Allahumma hdina fiman hadait, wa tawallana fiman tawallait. Geuseuôt di likot watée kukalon ban lhée karab dét. Nyan peureté-peureté meulasah ku. Ma meunyoe nyan peureté-peureté meulasah ku, ék maju gampông. Ék maju gampông. Hai tem. Aku aji sigoe-goe watée meugreb aneuk muda ikeue ku. Nyang azan aneuk muda, nyang dong imum aneuk muda, nyang kamat aneuk muda, barisan depan aneuk muda. Kamoe nyang tuha sibak wék aki keu kulah. Ai, itu nyang hana seumayang. Ka beureh, kana urusan awak nyoe. Ya, aku. Aci sigoe aneuk muda. Ka, inoe gampông nyoe aneuk muda peurunoe tuha azan ku. Cit ureuëng tuha kutohi ku, kutohi dum. Ya, aku. Adeueb tu aci sigoe-goe, ketua pemuda. Malam singoh, suboh singoh, ketua pemuda azan. Idong ketua pemuda, sok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seumangat gampông han. Mandum ureuëng Krueng Jili geubeudôh ka geujak seumayang suboh. Geujak eu soe azan beungoh nyoe hantom beurakon. Bang eu alek kuk ketua pemuda gob. Aléh jawai, aléh pungoi ka. Ai, nyoe lôn lakée meu'ah gob, nyoe lôn lakée meu'ah gob. Bék neucok até, rom nyoe that kupeugah haba. Oke, siap. Allahu Akbar. Memang luar biasa. Takbir. Nyang bék seumayang. Aku. Aci sigagang ku aneuk muda ikeue, lagée nyoe ku. Pakon ata nyoe malam nyoe teungku lagak karena aneuk muda ikeue ku. Ma meunyoe roh aneuk tuha teugang-gang ateueh singét ku. Dua ka kugrok-grok lôn ka peutah rot lam liu. Nyoe pakon kong nyoe tari keudeh aneuk muda. Teungku kana meunyoe aneuk muda ku tateken ku. Dum ho tateken aneuk muda, bak peugah khauri mulod awaknyan ikeue. Bak meu'en bola awaknyan ikeue. Bak hana seumayang meugreb pih awaknyan ikeue. Bak meu'en boh TikTok pih awaknyan ikeue ku. Awak preh-preh gif pih awaknyan ikeue. Ya. Pula uroe nyoe ku, ya kan bukan aneuk muda mantong, aneuk dara teuma cit. Pula uroe nyoe ka musim TikTok kan ya. Nyang bak TikTok macam model, "Aduh bang jago, go, go, aduh bang jago, aduh bang jago, go, go, aduh bang jago, aduh bang jago." Nyan na model laén lom, ya cukôp bagi dua, cukôp bagi dua, cukôp bagi dua. Habéh tu. Itanyong ngon yah ngon ma idéh meurarah i babah, iji ka dalam cukôp bagi dua, cukôp bagi dua, cukôp bagi dua. Ya cukôp-cukôp bagi dua, ya cukôp-cukôp bagi dua, ya teumpat-teumpat cok kata, teumpat-teumpat cok kah. Habéh ko. Pak, deungoe lé mantong. Nyoe geuceurita singoh keu brat, that brat, that brat beureh dakwah bukan kamoe khém, mandum peugah hom. Ya, sabab ureuëng Aceh ku dakwah ureuëng nyang sakana khém ka jeuet. Dai tayang peugah hai, hai peugah pilih. Nah, han tapeugah peukhém, piteungeut geupeugah teungku nak seumeubeuet keunoe kamoe tiep malam beuet lam meunasah. Ya, anda kala lungkot, lungkot watée hôi diraja mandum musapat sok, musapat itanyong di eungkot raja. Puna raja neuhôi kamoe. Dikheun di raja eungkot, "Hai prajurit lôn, i darat hideh na sidroe aneuëk muda jak sir laôt deumi lhée neuk intan berlian. Uroe nyoe gata banmandum nom lam pruet laôt, cok sineuk sapo intan berlian peuteungoh u darat jok keu peumuda nyan." "Siap, Raja." Nyan ban eungkot teungku. Inom teuk eungkot ubé na eungkot nom bandum lam laôt, icok teuk sineuk sapo intan berlian ipeuteungoh u darat. Bak watée intan berlian ka meugunong trok u darat, iteungoh lom raja eungkot, sab iteungoh raja eungkot. Bak watée iteungoh raja eungkot, irumpok ngon aneuëk muda nyang dikheun di raja eungkot, "Aneuëk muda hai, nyoe pat intan berlian cok puwoe." Icok umpang di aneuëk muda nyan sab, ipasoe intan berlian mak, singkat kata, singkat cerita, lheueh ipuwoe intan berlian ikheun bak mak, "Mak, nyoe pat mak intan berlian keu jeulamé lôn, nak jok keu raja sibagoe jeulamé lôn keu aneuëk raja." Maka beudôh mak si Amat, cok intan berlian jak intat keu aneuëk raja. Singkat kata, singkat cerita, si peumuda nyoe dimeurumpok meukawen ngon aneuëk raja. Peumuda nyoe dirumpok intan berlian dikarenakan bersungguh-sungguh. Maka cinta geutanyoe nak tarumpok ngon ureuëng nyang geutanyoe cinta, cinta diawali dengan pengorban. Lagée bunoe uroe ku, idéh cinta keu Nabi Muhammad nyang mampu-mampu peugah khauri meuleuet. Teungku nyang hana khauri meuleuet jak pajoh-pajoh mantong meulasah ka jeuet. Sabai tanyoe na model meunan ku kriet teungku. Ladôm kriet ureuëng neukalon bak khauri ku galak geujak bak rumoh kah hantom khauri ku. Patéh na undangan singoh, bak rumoh kah tanggai padum. Bak ron pajan, bak kée kalon na péng. Asai bak kée nyan péng teubiet tinggai lom na ku. Hah? Itanyoe ka hana, ka watée khauri meuleuet ka hana tapeugét, ku jak pajoh mantong. Nyang bék peugah-peugah hanjeuet khauri meuleuet. Sabab ureuëng nyang na peugah ku hanjeuet khauri meuleuet, watée tajok aneuk-aneuk blén habéh pajoh. Tapi hinoe hana, wah. Hinoe hana kan? Na cinta keu Nabi lé. Na cinta keu Nabi. Na hawa meurumpok syafaat Nabi. Mi na jak beuet kan? Blah noh na sitanyong jaweueb dayah mandum. Adék-adék na jak beuet, Dek? Alhamdulillah. Nabi Muhammad soe nan, Dek? Soe nan Nabi Muhammad? Nabi Muhammad soe nan? Aci bak mak. Mi, Nabi Muhammad soe nan? Aci ureuëng blah hadih tanda jih. Ureuëng agam jih. Nabi Muhammad soe nan? Nam sapeue pih. Adék, ayah Nabi soe nan, Dek? Abdul. Mak Nabi. Paman Nabi. Kakek Nabi. Ha, aci blah noe. Mi, nan jak beuet kan? Ayah Nabi soe nan, Mi? Mak Nabi, kakek Nabi, paman Nabi, anak-anak Nabi, tiga laki-laki. Pertama, Abdullah, Ibrahim. Ibrahim. Pakon han peugah Ibrahim? Aminah. Abdullah. Aminah. Beugét Aminah. Lagée Qasim, kon Qasim. Muroh. Ada kalon tanyong muroh roh mi taboh nan aneuk Fatimah. Soe nan? Fatimah. Trok bak rumoh kula Fatimah. Ipeugah keu lagu lam deungon di Fatimah, pati kunyét, ôn siôn tumpang langét, walinto thok-thok pintoe, nyak mah e gudét-gudét. Ipeugah keu lagu deungon di. Nyang ban-ban di tanyoe. Ai. Kenapa Nabi kita Muhammad diberikan namanya dengan nama Muhammad? Na beuet kitab riwayat Nabi? Awak blah dih, awak meucadar jih. Kenapa Nabi kita Muhammad diberikan namanya dengan nama Muhammad? Ai keu jiteuôt lé ku salah enteuk. Supaya ubé na lat batat kayèe batèe bandum-bandum makhluk Allah nak dipujoe Nabi Muhammad. Mi, Nabi Muhammad mak nabi yang sangat mulia. Nabi Muhammad nabi yang sangat hebat. Dengan mulianya baginda Rasulullah, maka ikut pulalah mulia geutanyoe umat Muhammad. Horot mulia geutanyoe umat Muhammad mi ka lam keunoe mi. Salah saboh tanda mulia geutanyoe umat Muhammad, Allah Ta'ala mak neupeujeuet tuboh geutanyoe sama beuntuk jih deungon nan Nabi Muhammad. Nyang keudua, Allah Ta'ala neupeuwajébkan ibadah keupada geutanyoe sama beuntuk jih ibadah nyan deungon nan Nabi Ahmad. Horot sama teungku ka lam keunoe mak. Ulèe geutanyoe neupeujeuet lé Allah sama beuntuk jih deungon huruf mim nyang na bak kalimat Muhammad. Dua jaroe geutanyoe ataupun dua bahô geutanyoe neupeujeuet lé Allah sama beuntuk jih deungon huruf ha nyang na bak kalimat Muhammad. Pruet geutanyoe sama beuntuk jih neupeujeuet lé Allah deungon huruf mim nyang keudua nyang na bak kalimat Muhammad. Dua gaki geutanyoe neupeujeuet lé Allah sama beuntuk jih deungon huruf dal nyang na bak kalimat Muhammad. Meutuléh lam kitab, sibarang kasoe tuboh ureuëng nyan neupeujeuet lé Allah sama beuntuk jih deungon nan Muhammad, maka tuboh ureuëng nyan singoh uroe kiamat han dipajoh lé apui nuraka. Nyang keudua, ibadah nyang neupeuwajébkan lé Allah Ta'ala keupada geutanyoe, ibadah teuseubut sama beuntuk jih deungon nan Nabi Ahmad. Neukalon seumayang mi. Seumayang sama ngon nan Nabi Ahmad. Dong lam seumayang mak, dong lam seumayang sama lagée huruf alif nyang na bak kalimat Ahmad. Makajih watée dong lam seumayang teungku beuteupat. Bék cingklat dong. Ladôm meunoe dong. Bék meunan, beuteupat dong. Aci neukalon watée siap grak bak rumoh kula, teupat mohan. Siap grak. Makajih dong lam seumayang teungku beulagée aleh, aleh teuh dong, dong lam seumayang beugét. Ladôm lam seumayang hadeup teuh. Hana sit ta-eu ureuëng takbir ngon Allah. Allah. Ya. Allahu Akbar. Lapée, Allahu Akbar. Ya. Geureupok u likot lom. Ya. Maka dong geutanyoe lam seumayang sama beuntuk jih ngon huruf alif nyang na bak kalimat a. Nyang keudua, rukuk geutanyoe lam seumayang sama beuntuk jih deungon huruf ha nyang na bak kalimat Ahmad. Makajih watée rukuk beugét, bék lagée udeueng keunong racôn. Ladôm watée rukuk meunoe ku. Geureumpok lato-lato lom. Sira rukuk. Beubeutôi rukuk, ku beubeutôi rukuk. Ladôm rukuk lagée iték jeuet lam tima. Ya, aci neukalon peukateun lam seumayang ku sang-sang ok di tapeugah aci neukalon. Nyan meunan paih tapak bak rhueng prap tagila trap tapeutreun ku lagée tagila glah gah meuto. Ha? Rukuk geutanyoe lam seumayang sama beuntuk jih deungon huruf ha nyang na bak kalimat Ahmad. Nyang keudua, nyang keuseulanyutnya, sujud geutanyoe lam seumayang sama beuntuk jih deungon huruf mim nyang na bak kalimat Ahmad. Duek geutanyoe lam seumayang sama beuntuk jih deungon huruf dal nyang na bak kalimat Ahmad. Neupeugah lé Allah, sibarang kasoe tuboh ureuëng nyan neupeujeuet lé Allah sama beuntuk jih deungon nan Nabi Muhammad, dan ibadah nyang jipeubuet sama beuntuk jih deungon nan Ahmad, singoh tuboh ureuëng nyan han jipajoh lé apui nura. Itanyong lé ureuëng, "Teungku, watée ta-eu awak kafé Bireuen sama goe lagée tanyoe?" "Teungku, awak kafé Cina Bireuen lagée tanyoe goe?" Cina Bireuen ulée u ateueh aki u yup, na neukalon Cina aki u ateueh? Watée jak Cina ulée u yup. Hana kan? Teungku, Cina lagée tanyoe cit geupeujeuet di Allah, berarti Cina nyan han jipajoh di apui nuraka? Geupeugah lam kitab mak, di keutika Allah Taala neuateuet awak kafé, neuubah beuntuk awak kafé nyan lagée bui, nyan barô neucok neutiek lam neuraka. Bak hebat tanyoe. Pakon tanyoe uroe nyoe mulia? Dikarenakan mulianya baginda Nabi Muhammad. Maka meunyoe beutôi memang tanda tanyoe umat cinta kepada Nabi Muhammad, lam udeb geutanyoe beuleu-leu taseubut nama na. Kiban cara Teungku taseubut nama Nabi Muhammad? Lewat geutanyoe berselawat kepada na. Na tom seulaweuet? Pajan? Lam seumayang. Lheueh seumayang, dak lôn pih na. Tanyoe ureueng inong ku sira rum roh watée beungoh nyang cok beujampôh. Shalli wa sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Tajingok ngon badée. Kak Nu, neujak pesta enteuk. Pat pesta roh, aneuk Pak Keuchik kawen. Rumoh gleh seulaweuet meureuem. Sira-sira ceuroh keu mesin di dalam yuk. Shalli wa sallim ya Rabbi ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Watée taeu lam beulangong keu mesin ka angoh. Adak angoh-angoh keu mesin, seulaweuet meureuem. Leubeh-leubeh lom tanyoe mamak-mamak bang ka tuha korban mi. Mi, tanyoe ureueng inong asai ka tuha ka korban. Na sadar neuh korban? Hana sadar neuh lom. Oh, palong kok weueh teuh. Harat korban Teungku neukalon keunoe mi. I tanyoe na aneuk miet, aneuk teuh tanyoe ja. Rayeuk aneuk, tapeukawen aneuk, i tanyoe na cucoe, cucoe soe jaga? Mami ka nyoe, mak aneuk miet hai jak, jak ngajar bak sikula TK. Peubuet bak TK Teungku, rhah-rhah ék aneuk gob. Aneuk roh ka na ma i rumoh. Walaupun demikian, mak tanyoe ureueng inong jaga-jaga cucoe i rumoh, cok cucoe tiek lam ayon mi. Hinoe na ayon, ayon keudroe peue ayon dot-dot, mak? Ayon keudroe peue ayon dot-dot? Ayon keudroe. Aneuk miet mi leubeh gét ta ayon keudroe geutimbangkan ngon ayon dot-dot. Nyoe ka han jeuet, jeuet. Man leubeh gét ta ayon keudroe geutimbangkan ngon ayon dot-dot. Harat gét Teungku neukalon keunoe. Meunyoe aneuk miet tapeuéh lam ayon dot-dot, mak, aneuk miet nyan sidroe lam ayon. Meunoe-meunoe ulée. Sidroe lam ayon. Dang-dang aneuk manyak nyan teungeut ateueh bubông kadang-kadang keurôi, eu cicak-cicak meukawen keurôi. Sabab sidroe lam ayon. Beda ngon aneuk miet ta ayon keudroe teumi. Meunyoe aneuk miet ta ayon keudroe, dang-dang teungeut aneuk manyak nyan, mata mak ateueh mata aneuk, ateueh mata mak. Mata mak ateueh mata aneuk. Deungon saling pandang memandang, maka timohlah rasa kasih sayang. Ban ditimoh rasa kasih sayang, maka timbullah rasa cin. Maka jih malam nyoe bék that neukalon keunoe. Kutakot eunteuk poh 2 malam. Ayah. Ayah. Puah. Aku jeuet peugah. Sakét ék keu nyoe. Kon, ayah. Pusit. Meunoe, ayah, pi bék neupoh ku boh. Puah. Watée lôn ingat keu teungku jih seunyum meudhop-dhop jantong lôn. Watée lôn eu ateueh muka droeneuh ayah peureuséh lagée aneuk kiroi gilhai meuto giléng. Makajih bék that neukalon keunoe, bék that neukalon meuramah lôn tu kan. Tuwoe neuka tai rumoh tu. Mai droeneuh ku han tuwoe, pane tuwoe peurumoh gét Syahrini rumoh. Dak meunoe-meunoe hi adék lôn, ureueng droen bék awai meukawen beuh. Jak beuet meumalem beuh. Bék teungoh tabuka kitab Jannah ka deuek Dek Fitri dalam. Ya Allah, Fitri. Meunan si Fitri teungoh buka baju, ya Allah, Italeb. Memang Italeb na meukeuteueng bak na igoe keu dua aneuk nyang na. Itanyoe ya agam-agam beuseumangat hidayah, beumalem ku. Bék lagée lôn, lôn hana malem ureueng ku. Man hi sagai. Dah hana nyoe. Adék lôn nyang dara-dara, awak droe mita linto teungku beuh. Beulagée lôn beuh. Dara, siap jeuet keu dara barô lôn? Is. Tampak mi. Ah mi, woe lom bacut. Tanyoe cok cuco mak tik lam ayôn mak. Ayôn-ayôn keudroe teuh. Aki ka sakét siblah tanyong jih bak seumén mi kan? Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Maulana wa ya habibi, neuprah kamoe bak ulée titi, sinan neupreh wa ya Muhammad, uroe kiamat syafaat neubri. Nabi nyang laén bandum peuleueh droe, neulambai jaroe nafsi ya nafsi, nyang na cit sayang nibak masa nyan, junjungan alam neukheun ummati. Mangat. Meunyoe seandai jih lôn suami ureuëng droeneuh, na seunang até neuh, meuramah lôn. Kampak mi. Cok cuco, bangka teungeut cuco, geuwoe yah aneuëk miet tapeuéh lam ayôn ayah, jak keunoe lam leumong mamak. La ilaha illallah. Dek bayek mak beumeutuwah, teungeut laju lam leumong mak. Adek mak bék brok akai. Ayah-ayah aneuëk miet meukeunong-keunong teungeut. Makin sigoe-goe mi kan nak gét akai teuh beumanja mi, neutuoh manja mi, neucok neupeuéh lam leumong neupok-pok geuh. Lheueh tayôn aneuëk miet lam ayôn, gét nyan lam leumong geutanyoe. Itam kling, itam kling, itam kling, akai lagée jén. Teungku, adak lôn pok-pok, lôn baca seulaweuet, hai tem teungeut. Geukheun dayah aneuëk miet, "Alah, hai mak, hana talaén-laén. Bék beuseulaweuet sabe-sabe tabaca, tabaca uroe nyoe nyang gét teungeut lôn." Neukheun ju saboh. Neupok-pok beugét. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh rasa menggigil, seluruh badan kan kedinginan. Nyan kon teungeut geubeudôh geutampa neuh. Gampang mi. Tanda tanyoe umat nyang cinta keu Nabi Muhammad lam udeb geutanyoe beu le meuseulaweuet keu na. Rupanya mak kon keu geutanyoe mantong neubri rahmat di Allah beureukat seulaweuet keu Nabi Muhammad. Mi, binatang juga meurumpok keistimewaan bak Allah deungon beureukat dimeuseulaweuet keu na. Unoe neuturi mak unoe? Kiban hi unoe? Soe peugah lagée lôn? Bak unoe neukalon mi, bak unoe na ié madu rasanya ma. Kalau dimadu, ureuëng agam padum boh geumeukawen. Ah, lakoe, peuet boh geuyue. Teukeudi singoh beungoh geubeudôh lakoe galakée idin saboh teuk meukawen bak droe na idin. Keupeue neuseuôt. Neukalon mak bak unoe mak. Bak unoe na ié unoe, ié unoe nyan mamèh hana bandengan mamèh. Pula ié unoe nyan jeuet keu ubat bagi ureuëng nyang sakét, pakon ié unoe mamèh. Bak saboh uroe Nabi Muhammad neuduek ngon para sahabat lam keubon kurma. Teungoh-teungoh Nabi Muhammad neuduek ngon para sahabat lam keubon kurma, meutrok teuk seukeulompok unoe jak keulileng tuboh Nabi, dikeulileng tuboh Nabi. Maka neubeudôh Nabi Muhammad neutanyong bak sahabat neuh, "Wahai sahabat lôn, tateupeue di gata peue atra nyang dipeugah di unoe?" Para sahabat neuseuôt, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, hana kamoe teupeue ya Rasulullah peue atra nyang dipeugah di unoe." Nabi Muhammad neuseuôt, "Wahai sahabat lôn, unoe diundang geutanyoe diyue jak bak umpung jih. Unoe diundang geutanyoe diyue jak bak sarang jih, diyue jieb ié nyang na bak umpung jih." Maka beudôh Nabi Muhammad beserta para sahabat neujak teuk bak umpung unoe. Watée trok keunan Nabi Muhammad neucok ié unoe, para sahabat juga neucok ié unoe. Nabi Muhammad neujieb ié unoe, para sahabat juga neujieb ié unoe. Bak watée Nabi Muhammad neujieb ié unoe mak ureuëng syiek lôn, ié unoe nyan mamèh hana bandengan mamèh, sehingga Rasulullah merasa penasaran pakon ié unoe mamèh. Bak watée Nabi Muhammad peunasaran teuntang ié unoe maméh, maka neubeudôh Nabi Muhammad jak meurumpok deungon unoe. Troh Nabi Muhammad bak unoe neukheun, "Hai unoe, ilôn peunasaran teuntang sisuatu nyang na bak gata." "Peue teuma ya Rasulullah?" "Meunoe unoe, makanan gata siuroe-uroe sari bungong. Sari bungong nyan rasa jih phét. Tapi jinoe bak watée ka jeuet keu ié nyang na bak tuboh gata, ié nyan maméh hana bandengan maméh, pakon meunan hai unoe?" Diseuôt oleh unoe mak ureuëng syiek lôn, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, ata droeneuh peugah nyan beutôi ya Rasulullah, tapi beuneuteupeue di droeneuh ya Rasulullah, bak watée kamoe keumeuk jieb sari bungong ya Rasulullah, sigohlom kamoe jieb ié nyan ya Rasulullah, kamoe baca seulaweuet keu droeneuh lhée goe trok ya Rasulullah. Maka deungon beureukat seulaweuet nyang kamoe baca ya Rasulullah, Allah neubri keumuliaan keupada kamoe. Ié nyang na bak tuboh kamoe maméh hana bandengan maméh. Ié nyang na bak tuboh kamoe pula jeuet keu ubat bagi ureuëng nyang sa." Rupa-rupanya ureuëng syiek lôn, pakon bak unoe na keuhebatan neubri di Allah beureukat seulaweuet keu Nabi Muhammad.